Taoh waiha joto takhu mkhu ha nang phai no phai kaham Kaubru Khupor 24 YouTube channel wo. Akhe tini yo ang nrao no sai khnari nai pura deso ni khupor je update chini thing yo tongmo, are mi video pai ha ni nai tong di. Akhe balu ya mani hindi ang nrao no daiphut khe tini ni update no sai khnari nai. Indonesia sam ni keha Bali sumundur wo rong accident ong ye tha, rong phih ye thanng khe aro brouh khrouhsni ni mangthoi mai ha search operation no, akhe tere brouh 11 missing himba 11 brouh mai yag ya kho ong tong ou, abo rong phih thing yo. Taoh wo search operation ong ye tong ou. Sipahijola district wo bangma zaga wo flood ong ye tong ou, are mi video clip sa nai ye nai di, abo pai khe chung next update thanng na. Brazil country yo 24 hour ni bsing yo 43,836 coronavirus case tangmai ha. Sabroi ni skang wo nrao joto no sikhna Jammu wo drone attack khe yagmo, abo drone attack khe pai ye uchih ha tere drone keba nuh yagphi ha, attack khe ni khe ready tongmo. Abo pai khe chini Indian security force open fire khe abo no krai di khoi ha. Khrouhtham Indian Army jawan ni praing cho ye thanng ha East Sikkim wo. Mami hing khe lama wo gari cholai tong phuh wo, lama wo hakho ong ye aro accident ye spot wo no thoi ye thanng ha chini khrouhtham Indian Army. Ang Isor no prathona khe ou brao ni phola no khusi santi khe toingthou hing ye. Manipur wo salboi coronavirus case ta mai yagmo ni baoh ye lockdown bari riphi ha 10 July ni jora. Bo state pho lockdown bari riphi ha Andhra Pradesh, Odisha, Kerala, Punjab. Maharashtra wo June talha ni bsing yo 18,673 coronavirus biaram hamya mai ye brouh thoi ha. Uttar Pradesh wo class 1 ching yo 8 ni jora daiphut school khulao nai hing ye sa ha Uttar Pradesh sorkar. Bharat haktor India wo 24 hour ni bsing yo 48,786 coronavirus case tangmai ha. Akhe biaram hamya coronavirus bai brouh thoi ha 1,005 brouh 24 hour ni bsing yo. Kenoi Laskar blung brouh no arrest khe ha Hyderabad wo. Sikkim wo 24 hour ni bsing yo 220 coronavirus case tangmai ya, akhe brouh kenoi thoi ha 24 hour ni bsing yo biaram hamya coronavirus mai ye. Mizoram wo 24 hour ni bsing yo 256 coronavirus case tangmai ha. Meghalaya wo 352 coronavirus case tangmai ha 24 hour ni bsing yo. Akhe brouh khrouhsni thoi ha biaram hamya coronavirus mai ye. Manipur lockdown extend khe ha 7 June ni jora 10 district wo. Arunachal Pradesh khe bo 286 coronavirus case tangmai ha 24 hour ni bsing yo. Afghanistan air strike khe brouh 33 Taliban blung brouh no kauthai ha Northern Balakh wo. Takhum khurao tini baoh le update bo sa no, akhe nrao no ang kabangmung ma kabo ou, takhum khurao uaingsouh ye nrao bo video no bsa share khe mai khe di, nrao share khe ye support khe tongmung khe se chung chini channel daiphut krung nai hing ye asa khe ou. Chini subscriber, pa subscriber keha keha share khe ha hing khe brao ni WhatsApp group wo hing khe chini channel daiphut krung nai hing ye asa khe ou. Are mi takhum khurao nrao uaingsouh ye pa chini subscriber rao, aini lovely subscriber rao nrao uaingsouh ye nrao ni WhatsApp status akhe nrao joto ni pal no share khe di, akhe chini channel daiphut krung nai hing ye asa khe ou, akhe nrao ni support khe ye tong di, nrao support khe khe se chung tere content kaham kaham nrao no rimai nai. Tini baoh le bsa no khakchangmo yaphaih ou joto takhum khurao no. Akhe paiya kho ni skang video hamya khe bo like ri di, hamya ya khe bo dislike ri di, joto no khakchang. Subscribe khe di Kaubru Khupor 24 YouTube channel no, nung hamyagmo kau, nini favorite kau, Kaubru bai khe pura deso ni khupor no khnai tongnai bo ye. Share khe nai ta pho di nrao ni mma mpha akhe joto takhum khurao no. Nrao joto no khakchangmo yaphaih ou, mami hing khe nrao video poila ni ching yo paithaohmo ni jora naimo ni bo ye. Joto no khakchang, malai nai phainai video.